तो dol rok haino hai lamsugun rok nani kital video kai asa khe norok jotono kaham kurung tei jotono save tongmaina kai dol rok tini video kai norok title tei thumbnail no buji thangka ang samni saboni kongno focus khe nai tong tei chini joto tirifran borok ni nok kaham kurung khai tongbai tong to dol rok ani omo video no norok jodi chada kangge subscribe tei like share comment khana tapok di dol rok tei bojaga nai nai tong kaisa comment khai di dol rok kai tini ni main video rok kai thanglai sinai truk kai jong sini khoroksa dara norok jotono ani thumbnail no khana botam sam khana nai tong belai no samung kaham abo jotono saimono chini tripurani joto borok no saimono bini mo samung belai no kaham angle belai no sajaka nganarok sabo bini samung no sajaka please comment kai sadi dol rok kai bo bos kangni salo bini je samung rok dakri mane khai manthon je bini imang rok dakri no success ongthon dol rok ang amos nayo nge dol rok no rok jotono saiman khana botabo kwangma auto rok bago tongo mane zero down payment no ho kai zero down payment no bo kwangma mane save goi tongo borok no ta kaisa borok no save goi tongo kaisa job hai no one suk na di dol rok sung kai naina di dol rok ati ada bang naina di ta kaisa dol rok ang no kaisa kok sanan musung kha henge sung borok munis rok borok munusia sing sini borok rok ni kok sanan thangsana yang dol rok kai naina di dol rok tin borok rok kai one sugu sung pore kang khano job manani musung jago pore kang khano job man ya kai ekdom tam sanai kun kisu khaiya haino tongo job bahai ke tong dol rok haya da sin borok rok kai only job no nasi sini se bor pura ঠিক আছে dol rok কিন্তু among ngakat pura rong tamni bagai nge dol rok tabung dino nai di onek bor rok no nije se mane malik ngoi income khainani bagoi dunia wa bahai sol boi tong ngai tong o jaga jodi job ni bagoi simi 10 বছর 15 বছর time no mane magna khai gang belai no sin bagoi loss ngai bahai ke nai di dol rok একটা বড় রক মানে যিনি বড় রক ব্যাপার না তাম খায় একটা চাকরি মানে কাছে জব নিব গেছে অনেক বছর মানে প্রিপারেশন খাইও প্রায় 10-15 বছর হয় না বয়স রম দিন নিনে পড়া পাইখা 23-24-25 বছর পাইখা কিন্তু বপরে তাম খাই মানে জব নিব একদম প্রিপারেশন খাইনাই 35-40 বছর parang thangbai baksa borok mayang thang baksa to mano man kan ke belai no kaham kok je mana ingkang ke to motamuti kaham kok phia je man ya rok thang rok ngi tamung thangnai nai borok asuk gap jaga bo mane nogo tongkha preparation khai kange time ma kanang kha jodi bo o time o jodi bo bini kaisa one suka bo kaisa malik nani one suka ange bo tini malik ngoi lakh rang income khai tong man hai ba dol rok tapung dinong kangkai maximum borok no malik nani nayo mane tabung ga bahai ngoi thangka ingka muni bagono sini dara bo tam khaika bo kaisa borok no kaisa job hai nong habit mo bo mane rom di bo tabo 100 bas rinani digi thang tongo je norok no khna bini bo je interview ri mane youtube ro norok no khna bo tabo 100 mane 100 hai bo bas rinai je Tripura to Shillong Tripura to Guwahati amo hai thangmani bago hinke o jaga 100 ta gari ngke 100 jona no job rekha 100 jona ya aro driver tongnai ekjon contact mane tam sanai assistant tongnai ekjon mane 200 jona job ngoi thangka amo hai one sukti hinke amo hai ada dol rokna hinke amo hai no hinke amo kaisa business ni planning ekdom kaham hinke mo hai rok nango jini bor rok ni to asuk gari rok tongo ঠিক no মানে amo hai gari rok tok kuroi ko business ni gari rok tok kuroi ko norok nugoi man khana chung yang thana ngai chung chini borok rok ni business ni gari kuroi ni bagai chung buni phan man haro hai da dol rok mane chini bus gari rok chini borok ni belai no kom ko kai botabo 100 plus khai 100 re nai belai kaham ko gamo kai bos kango bini imang rok daki success thang tu mane bini imang success mane chini borok rok ni imang bo success no hene mano hai da dol rok kai amono dol rok tini ni video bisi kolok khelia dol rok kai norok nogi mangkhana chini dara ni bagoi norok bini samung kaham ni bagoi bono ang belai no ani channel ni trop theka belai no bono hambai ya farbo ya dol rok kai to
bojagan haite video naitong please comment kai sari dol rok kai amono dol rok no rok porina nangnai prothomot porina nangnai but jung job manthon maiathon amo kono matter khaya haisi job mantho maya to jung porina nangnai nung jodi job ni bagoi simena pore angka pore aphano tongoi mankha dol rok haisi taponi dinom job mana bo belai no tap haito bo dol rok na kintu pia malik na belai asuk tap ya nung jodi kisa dimag bai samung khai kang belai no kok na masao nung jodi kisa samung khai kang nung kisa kosto khai kang nung salcha ঠিক নং বুইনারা সামুখাই তং মানো মনে পরে নং মালিক মই থাং মানো হেড বা দল রক